Хакасияның чон узы чӱрек хайылдырчатхан сіліг сарыннарны пасчатхан кӧгҷі Олег Токояков пӱӱл 60 чазын толдырып, чир-суғҷыларына чалахай иир иртірген. Таштыптаң, чағынғы ааллардаң чон ойын кӧрерге кӧп чыыл парған. Пістің чуртазын хаҷан даа сыны полча, хайди ниме, тоғлах частар полча. Ол чуртазын пу Таштып аймағында чуртап салған. Чу пос чонына кӧп хозым ит салған ол. Позы ӱгретчі полча ол. Олғаннарны кӧп ӱгрет салған пу инструменттерге. Ну, кӧп сарыннар пас салған ол, чонда халған ол. Ол как студент полғаннар пасхан ол. Ӱгрет салғаннар анда, анаң ол пасхан, ханҷа, пасханҷа. Сағынчам, ол аның сарыннары хаҷан даа чонда халар. Но пу олған ӱгрет салғаннар, олғаннарны ол пир салған пілізі чонда халар, палаларда. Но 60 чазы ирт парар. Но сағынчам, ещё тоғынар ол, кӱстенер. Ниме, олғаннарны ӱгрет салар ещё. Но ол ниме, пістің ол Пыдырах аалда чуртап полғанда, анда Таштыпта тоғысха чӧрче ол. Анда школа тоғынча ол анда, Пыдырахтағы музыкальный. И мында Таштыпта ӱгретче. Ну, ӱгреткен палалар чон аразына кірчелер, чон аразына кірчелер, инструменттер ойнапчалар, сағынчам, аның тоғызы кӧрінче. Анаң сағынчам, Олег Афанасьевичке мының андар чуртазы узун ползын, хазых ползын. Ну, тоғызын кӧзітсін, ну, и сарыннар пассын пістің чонға, артых полбас. Хазых ползын. Чыылған чон алнына пастап Олег Афанасьевичтің ӱгренҷілері сыхханнар. Ағбандағы искусство институдын тоосхан кӧгҷі Дмитрий Сафьянов сағам «Кӱн чахайағы» ӧменең хоос устағҷызы полча. Ол ӱгретчізіне алғыс читіріп, чатхан саап хайлап пирген. Тадар чоныбыс пістің, хайдағ даа татлығ сӧстер табылбинчам. Позымның хынызыбыс читір пирерге сағаа. Улуғ алғыс читірчем сірерге, Олег Афанасьевич, хаҷан даа хазых полыңар. Алғыстапчам сірерні. Піс школада хада тоғын, фольклор кружогы пар полған. Пыдырахтағы ортымах школада тоғынчатханда хада пірге тоғынғабыс. Олғаннарнаң хада ойнап, тахпа, хайди тирбіс, чатханнаң олғаннарны ӱгретіп, ол илееде айғасхан. Школада илееде чыллар тоғынған. Хада пірге фольклор кружогында хынығ нимелер сағыттап пілҷең полған. Пістің пурунғыларыбыстың чуртас чолынаңар хайди фольклорда тирге чарир. Хайди олар айғасчаңнар, оларның чуртас чолларынаң хада істезіп, ойын пастыра, піди олғаннарға читірҷең полған. Мин хадох тахпахтар сарнап, хада пірге аалҷыларны удурлаҷаң полғабыс. Но чыллар табырах ирт парыбысчаттар. 60 час сағаа пирбессің. Хайди тирге чарир. Амда ол чиит піске, 60 чазы, Турча ла чит килтір. Пілбин дее халғабыс, 60 часха чит парған полтыр. Анаң андар, ну, алғыстапчам мин аны 60 чазынаң, ам даа чахсы кӧглер пассын. Олег Токояков Таштыпта паза Пыдырахта палаларны чатханнаң паза хомыснаң ойнирға ӱгретче. Тиксі ӱгредіг киреенде 38 чыл тоғын салған. Пыдырахтағы школада полған чайаачы ӧмелердең сыххан ырҷылар Саяна Сабурованаң Анастасия Токоякова сағам постары ӱгретчі полчалар. Олар даа кӧгге кӧніктірген ӱгретчілеріне алғыс читіріп сарыннар толдырғаннар. Арығ ырағым, хайран чиит тузым, ӱлес тубамда ол чарых тӱзім. Иртір хысхы хар, ам килер часхы, хынызымна паза хати килбес. Хайда даа ползам, мин хайди полим, синеңер олох хаҷан даа ӱрлим. Хайда даа ползам, мин хайди полим, синеңер олох хаҷан даа ӱрлим. Хайда даа ползам, мин хайди полим, синеңер олох хаҷан даа ӱрлим. Хайда даа ползам, мин хайди полим, синеңер олох хаҷан даа ӱрлим. Олег Афанасьевичтің ӱгренҷілерінің аразында Светлана Чебодаева иң пастап аның сарыннарын толдырған полар. Сағам ол Таштыптағы культура туразында тоғынча. Хая алтынаң сығып, хос тастарҷа атығып, хорлап, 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 хорлап тағлар арали. Хорлап, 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 хорлап тигер арали. Эх, хорлап, хайдағзың, чарых кӱн? читірче. Пу сарынны мин 14 частығда толдырғам. Олег Афанасьевич. Чох, ол мағат. Олег Афанасьевич, сірерге узах час алғапчабыс, пик хазых. Мының мындар пісті піди ле сарыннарыңнаң ӧріндір одырыңар. Аннаңар андағ сағыспын піс мындағ, ниме, сыйых сыйлап пирерге сағынчабыс. Часхызын парчыхтар учух килче, я? Часхы сарыннар пасталча. Аннаңар аның палғас тее мындағ сыйых сыйлапчабыс. Наа сарыннар арса сығар, аның мындар, а ещё мындағ, ниме, секретный нимес. Кӧріңер. Кем анда? Мында словечник. Может, піди хайди-да пулыс пирер аразында. Майыхпазын, я? Майыхпазын. Чайаачы тоғызы ӱзӱлбезін. Ну, ам то, ниме, сарыннар полар, наверное. Пос чонының кӧглерін чонына читірче, ол уғаа чахсы. Кізі чӱреен хайди тибіретчеткен сарыннар пасча ол. Поэт, писательлерге, пастағызыланың пістің Света Чебодаева сарнап пастаан аның сарыннарын, кемнің, Валерий Майнашевтің сӧстеріне пазылған кӧглері. Кізі кӧңнін тибіретчелер, уғаа чахсы сарыннар. Тыгдымаеваның хада, Евдокия Петровна Тыгдымаеваның пазылған сӧстеріне «Ӧрімнеңер» сарын идӧк піс аны толдырҷаң полғабыс. Соонаң наа ла сарнап пастааннарында уғаа чапсых пілдірҷең. Пии аймағында полғанда искем мин анда пастағызын кӧглепчеткеннерін, уғаа чахсы, чапсых пілдірген, наа ла пас пастапчатхан полған ол туста. Амды аның илееде нимелер сых парған. Сарыны кӧгҷі хоос. Чонынаңар пазылған, чир-суғҷыларынаңар пазылған, кӧп чуртастаң алылған сарыннар, хыныстаңар, хыныс прай ниме чонына, чир-суына, палалап-архаларына пазылған кӧглері. Мин сағынчам, ол ам даа пазар. Паспин турып, соң ол пір туста, хаҷан улуғ узы піди ағырығдаң ос полбин, илееде чыллар парыбысхан полар. Вот ол туста чӱрее аның, хайди тирге кирек, сарынға сабылбин, ну, хомзыныстың піди полған, анда тудылған полар, мин сағынчам. Но ол, хайди тирбіс, чобағ иртче, чуртас кізіні, ниме, хайди тирбіс, имнепче, анаң андар ол сарыннар ам даа пазар. Пу даа пазылған сарыннар илееде чонда чуртапча, чахсы, мин сағынчам. Анаң андар чол чуртир, чоныбысты ӧріндірер сарыннарнаң. Таштып аймахтың чуртағҷылары Олег Токояковтың сарыннарын постары хынып толдырчалар. Че пайрамнығ иирге тиксі саблығ чон ырҷылары ойын турғызарға килгеннер. Владимир Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияның ырҷылары иң саблан парған сарыннарны толдыр пиргеннер. Залдағы чон оларны тынмин даа искен. Пӱӱнгі чарых иирнің аарласчы суғҷыларыбыс, Олег Афанасьевичті ӱлгер пайынаң прай чӱреебістең алғыстапчабыс. Пӱӱнгі иирнің ӱчӱн уғаа кӱлӱк кӧгҷі ол, тигі пістің сарыннар тадар чонның, аның сарыны тадар чонның кӧңніне уғаа тың кірче, кӧп кізі сарнапча оларны, я, ырлапча, тигі чарир. Чоохтирға кирек, Олег минің однокурснигім полча ол. Иң пастағызында мин аны кӧр салғанда, сразу даа чоохтаҷаң даа сӧстер чит парыбысхан минің. Ноо нимезінең алған, хайдағ, сағынчам, иптіг кізі, хайдағ мындағ чирдең килген кізі полҷаң пу, иптіг, чоохтағ. И ханҷа чыллар кӧрчем, я, хайдағ даа частар сағынып алғаннар, хайди тіпчелер, я. Олег Афанасьевич. Хынызымны, кӧлінізімні, паарсах сӧстерімні, иң чылығ сӧстерімні, чоохтанҷаң даа сӧстер чоғыл, синзер айландырчам пеен. Хайди пістің тадарлар тіпчелер, пу чир ӱстӱнде тӧреенде хасхылығ поларға. Кӧңнім чахсы ла полза, пасхазы даа чахсы полар. Мыннаң мындары пістің чир-суғҷыларыбысты, чоныбысты маттап ӱрендіріңер. Сірернің сарыннарыңны сарнап, хайдағ даа сарынҷылар. Кӧріңер, хайдағ пӱӱн улуғ сарынҷылар, ойынҷылар килген. Кӧңнібісті кӧдірчезер. Пӧзік, пӧзік синге. Аннаңар даа мин сағынчам, пӱӱнгі пістің ойын таңдағы иртенге читіре тоозылбазын. Чайалған парча. Хайдар парған Олег Афанасьевич, пілче поларзың, наверное. Паза таныхтап саларға кирек, кӧгҷіні Тоғылах чазынаң алғыстирға Хакасиядағы композиторлар пірігізінің кізілері килген. Оларның хайзы пір туста Ағбандағы кӧг училищезінде хада ӱгренгеннер, піреезі кӱнче хыйағы ӧмее чӧргеннер, ынағласханнар. Сағамғы туста олар прайзы даа Хакасияда саблан парған устар. Аннаңар олар Олег Афанасьевичті алғыстап, чиит тустағы сарынны толдырып, ол часкалығ тустарны сағысха киргеннер. Халғанҷы сарығ пӱлӱт чайхалып тӱс халды. Сахтапчазың-арса, хаҷан мин сині хығырам, чарир ба ам мағаа синең тоғазарға? Часхы ирт парғанда, хыныс идӧк ирткен, сағаа мин ағылчам. Соох кӱнде тар чоллар чӱреемнің хынызы пусты даа хайылдырарҷых, че синің чӱрееңде хайдағ-да пус полған. Ноға-да аны мин чылыт полбаам. Соонаң пазох Хакас филармонияның ырҷылары чон алнына сыхханнар. Че чоохтирға кирек, хайзы дуэттерде хайҷы студияның ырҷылары сарнааннар. Іди Хакасияның чон артизі Мария Янгулованаң хада Александр Кобежиков алайға сыххан. Хакасияның саблығ артизі Ираида Ахпашева «Алтынай» ипчілер ӧмезінің адынаң Олег Токояковты чылығ сӧстернең алғыстаан. Мин пастағызын, Олег Афанасьевич, сині алғыстап саларға хынчам. Мына пічік ағылғам ӧнетін. Хакасияның ипчілер пірігізінің «Алтынайдың» саринаң, аарлығ Олег Афанасьевич. Ізіг чӱреебістің пайрамынаң сині алғыстапчабыс. Хазых сӧлепчебіс, ипчілер, Хакасияның ипчілері. Сӧрібіреңде ӱзӱлбес часка чаразын, Олег. Чайааннарың синің пӧзік ползын, ах сағыстарың сарыннарда пазылзын. Чир чалбахха синің, Олег, сарыннарың тооза чайылзын. Алғыстапчам ӱлӱкӱннең. Эн чазылар ӱстӱнде ах хохастар тӱнепче, чӱреемні пу кӱнде хынған оғым тӱзелче. Минің чирім харлыған, ах ӱрген суғ тайға чир. Аның чирі ах ойған, Қора тағбан сулас чир. Арса пірее хызынаң ол ам холтыхтас парча. Улуғ чох чахтарда ол пазох мині ундутча. Минің чирім харлыған, ах ӱрген суғ тайға чир. Аның чирі ах ойған, Қора тағбан сулас чир. Алай мӧңіс кӧрізінең ах чазызар ол кӧрче, хайда арығ кӱмӱснең ах хохастар тӱнепче. Минің чирім харлыған, ах ӱрген суғ тайға чир. Аның чирі ах ойған, Қора тағбан сулас чир. Қора тағбан сулас чир. Қора тағбан сулас чир. Улуғ алғыс сағаа, Олег Афанасьевич. Хакасияның чон артизі Нина Едимешева Олег Токояковтың «Алғыстапчам» сарынын ыраххы Францияда, Каннада симфоническай оркестрнең хада толдырғам тіп чоохтап пирген. Кӧрігҷілер азахха турып, ізіг ая сабыстары тоозылбинчатхан тіп сағысха кирче. Мындағ сіліг сарынны чир-суғҷым пас салғанына матап поғдархапчам, теен ол. чайахтарны пір хуҷахха чыып, сірернің азағыңар алтына тастапчам. Аарлығ чир-суғҷыларым, таныстарым, пиҷелерім, хазых полыңар. Чіке пас чӧріңер чуртас чолларынҷа, пір хати пу чир ӱстӱне килгенде. Владимир Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияның ырҷылары саблығ кӧгҷібісті 60 чазынаң алғыстап, аның кӧглеріне хынчабыс, мынаң мындар уламох кӧп сарыннар пассын тіп алғаннар. Анаң ханзын ӧме паза Россияның паза Бурятияның саблығ артизі, Хакасияның чон артизі Екатерина Кыштымова алғыстап, ырлап пиргеннер. Сірерні алғыстапчабыс пістің ансамбльнең. Мин позым кічігдең сығара, хаҷан школада ӱгретчеткенде, искем сарыннар, анаң баян хоостыра подбирать поларға кӱстенгем. Ам ханҷа чыл ирт парды ол тустаң. Кізілер тоже улуғланча. Чоохтабайға. Чоохтабайға. Уже пірее 40 чыл ирт парды полар. Я. Позым даа иргі часха чит парим, аннаңар. Аннаңар мин позым сарынны тик тоғынып пирерге сағынчам. А сарыннары Олег Афанасьевич чуртапча, и мынаң мындар чуртазын. Паза наа сарынны тик пассын, филармонияның сарыннары піске читпинчелер, наа программалары. И сарын сарнап пирерге сағынчабыс піс хада, «Чуртас чолы». Чуртас чолыңар узах ползын, хазыхтарың пик ползын, пик сындырыл пас чӧріңер пу чир ӱстӱнде. Полған позыбыс тӱс чіли парды, чыллар кӧместе алнынзар парчадыр, чиитте тузыбыс суғ чіли ахчадыр, чын кізінің чӱрее чиитте халча. Чуртас чолы узах ползын, хазыхтары чахсы ползын, пик сындырыл чӧріңер. Хайдағ даа туста чуртас чолында сыннарғас кізі кирек пе полча. Улуғларны улуғлап, кічіглерге парзын, андағ пістің кибірні піс тудынчабыс. Чуртас чолы узах ползын, хазыхтары чахсы ползын, пик сындырыл чӧріңер. Чох сағ. Концертті айлах хынып кӧрдібіс. Чахсы сарыннар пас салтыр минің тоңмаҷағым. Паза концертті мин хайди-да позымны ибділеп, стол кистінде одырып, прайзы чоохтасханҷа ирт парды. Прайзы чоохтанча чылығ, чахсы. И кізінің кӧӧ кӧдірче, и поғдархапчазың, что тоңмаң андағ мағат сарыннар пасча. И аның сарыннарын хайда-хайда, и пасха даа хан чирінде сарнапчатырлар, махтапчатырлар. Ағаа уғаа даа ӧріндім. Тахырларда нозик нимес, тӧртпек ле ай чарый парча. Аны хазып читкіс тоспас, аның ла ӱдезіп халча. Уғаа чахсы концерт полды. Олег Афанасьевичтің юбилейіне чарыдылған. Прай пістің саблығ ырҷыларыбыс киліп, піске кӧңнілерібісті толдырып пирділер. Хайди сағ, хайдағ таланттығ пістің Олег Афанасьевич, я, піс аны піди таныпчабыс, я. Че хайдағ ол позы пазымнығ, пірдее кӧдіріліп позын тудынминча, олаңай ла кізі, пістің арабыста чуртапча, я. Но аның талаан, Худай пирген талаан тирге чарир. А хайди пу, ниме, прай даа сарыннарны алзаң, я, прайзы кізінің чӱреене тепче. Одырчазың, мин пӱӱн концерт одырып алғам. Иди чӱрегіме чағын, сіліг аның сарыннары. Пістің «Айдас» прай саблығ артистерібіс, чон артистерібіс, Россия синіндегі артистерібіс, прай ырҷыларыбыс аны толдырдылар. Прай, хайди тіпче, чылтызахтар. И пу, ниме, Сабурова, я, Саяновна, амны исчем. Хайди морсымнығ толдырды. Настя Токоякова, Светлана Чебодаева, пістің мындағы чир-суғҷыларыбыс, «Айдас». Мин сағынчам, мының мындар идӧк пісті ӧріндірзін, ӧӧркі чайааннарға полыссын. И пістің тадар чоныбыс мының мындар идӧк амыр хазых чуртап, ол сарыннарны хаҷан даа халзын, сарналзын чонда. Орай тигірнің чылтызын санап, сайлығ чолымҷа мин парчам иптіг. Паза хастар айнаң чарызып, суласчалар сағысты сабир. Паза хастар айнаң чарызып, суласчалар сағысты сабир. Хайдазың андағ, пирем син минің, хайдағ тоғыста кӱстенчезің син. Хара харахтығ чалахайым, хара чібек састығ хынғаным, хара харахтығ чалахайым, хара чібек састығ хынғаным. Танцуйте все, уже холодно. Сағынчазың ма син миннеңер, чазы чирінде син тынан чатсаң, сарыннар сарнапчам синнеңер. Кӱн харазына тӱс парчатсаң, сарыннар сарнапчам синнеңер. Кӱн харазына тӱс парчатсаң. Піди пір тынысты, улуғ кӧдірілісті саблығ кӧгҷі, Хакасияның чон узы Олег Токояковтың пайрамнығ иирі ирт парған. Пістің чир-суғҷыбыс Хакасияның саблығ чайаачызы аарластығ атха хаҷанох турыстығ полчатханын аның чонда тарап парған, чони полчатхан сарыннары киречілепче.